Wéh, niki salut sareng penabuh niki. Niki wau penabuh STT. Uning STT. Seka tua-tua. Tapi dengan kompak niki, baju coklat, utang selem, kulit selem masih. Tapi ampunang jelék nika, nika selem nika dilihat jelék, selem nika lambang Déwa Wisnu, lambang kawibawaan, mawibawa dan jero tamu. Tepuk tangan malih sareng penabuh niki. Oleh kesempatan mriki ngaturang ayah ulin cong tiang mriki. Jadi tiang asli tiangé saking Klungkung. Nggih. Asli saking Klungkung, pidan cenik Bali ke pangkung-pangkung, demen nari jukut kangkung, jadi subané kelih demen nepuk ning lalung-lalung. Lalung ning positif, sampunang negatif dumun. Lalung sané positif, melah lan ulung yén suba iraga melah lan ulung manyama braya, sinah banget rumakat iraga mapasemeton sareng masyarakat sami wénten iriki, masyarakat kita iriki. Iraga dadi ajak mabali. Macekan seni budaya Bali, nggih, coba tangannya Bapak Kalih. Om Swastiastu. Jurusan baju coklat. Halo, Om Swastiastu, ambil Om Swastiastu. Aduh, masa mau bisik-bisik kepindah. Aduh, ini kita memperkenalkan diri dengan wastan tiangé Gampil. Nggih, Gampil wastan tiangé, Bu, tiangé mana ada Gampil itu penuh arti. Gampil, G A M P I L, G Gampil, A anak, M wani, P I L pilihan, Gampil anak wani pilihan cocok anggon corona. Tiang harus sedurungé mai, bahasa dina dan ini tiang di rumah. Lagi Gampil, kalau semua padu di Singaparang. Ujar, lalu, ingetan ada jodoh itu. Mumpung tidak ada jodoh iki. Pasti kerja di tang oto, yang ngajak masih timpal, di Banjol apa nih? Jual apa? Ayo, ayo. Mana mulai semua gambar sih, ya? Sulit. Nah. Oh. Ini sing alis. Gedengan cara kene. Wong masa bapak. Tenang. Tenang sini. Nih, deh. Wes. Hai. Ada bangkai lagi olah. Baik. Saya. Ayo, Pak. Wes. Terus bukti lagi. Nih. Kan borin. Bayu Retno, Atmo nyicil. Sekenai banjirnya. Ngibit. Ngibit kecat mancing sisi. Di parkiran. Ngumpul karya. Jadi, duduk, duduk. Duduk, tak mancing. Oh, enak. Tutup pala. Tulung, eh. Tulung. Tutup pala niki banyor atmane besar. Niki kang dadi dulung atmane banyor. Pang metu, metu, padane itu metu besi. Pesu puyung, mulih maban. Maban utang. Orang di situ ya. Berulang sini. Dia ada. Berhubung. Polisi jantung. Aduh, dia ada tanya itu. Hai. Awak kita ada tanya dong disko. Tanya dong disko ini apa nih? Apa ya siapa? Ini dong. Si Mayo udah cita-cita ya. Semua ikan sebenarnya. Hei. Ci, ci. Hei. Hei. Ini, itu, itu, ini salah. Ini salah, salah. Misalnya, gumi seni, gumi hebat, ci main ngotang jorok-jorok. Moci mancing cara jorok-jorok. Wéh, tidak jorok-jorok, men. Jorok-jorok. Wow. Wow, moci. Jorok-jorok. Ini? Jorok-jorok. Jorok-jorok. Orang jorok itu periksa dulu moci. Jorok-jorok. Jorok-jorok. Jo, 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 rok, rok. Jo, rok, jo, rok. Jorok-jorok. Jorok-jorok. Ah. Jeneng cino. Sing ngaji. Lanjut. Neng nak maro mau omi. Apa mau omi? Pekan nih. Oh, jadi mas pasti pekan. Ulang tahun. Iya, ulang tahun. Hah? Iya, pekan ulang tahun lah. Iya, ada. Ternyata linggah ini. Linggah nih. Linggah. Masa linggah? Kenapa pekan baru? Mirip Ida Betara sungkan. Adi sungkan? Panas dalam. Panas dalam ya. Sing api. Ida Betara sing api jeneng. Sorry Betara. Sorry. Ini nak Ida Betara nak prank dak, Cang? Iya, karena saya meyakini Tuhan ada di mana-mana. Tuhan ada di mana-mana. Si Tuhan. Sebenarnya Tuhan. Oh, ada sih seorang itu. Karena Tuhan ada di mana-mana. Fokuskan pikiran pada satu titik. Titik ini. Titik. Titik mémé, cie. Titik, pokoknya fokus, pokoknya ini lagi. Nama titik kan gitu. Om. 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 Kacang hijau. Ih, catet nih, saya ngadep kacang hijau. Ini, ini cang mentilep. Om, om, kacang hijau. Gitu ya. Om, kacang hijau ya, macam nah. Mana ada nih, Pak ADI, mana? Ini. Ini. Yuk, ulang. Apa nih? Om. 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 Ini siang sih, gimana caranya? Jadi, Ci. bisa ci ngalih Tuhan. Enggak, no. Tulis liman ci kedua. Tulis liman ci kedua. Nah. Betul. Ané né apa adané? Belus. Ané né? Tuh. Nah, né belusan. Né belusan. Né? Tuhan. Né Tuhan. Suksma tiang putra. Akhirnya cinta oleh Tuhan. Dong dini, mun cerai tapi kawan. Dong dini. Dini. Makanya, ini apa adané? Belus. Belusan. Belusan. Nih. Tuhan. Ya itu. Dan dulu umur bisa jadi aja guru cabutan SD. Sing itu artinya pang main, pang nawang ci. Tuhan itu di mana-mana, Tuhan itu ada. Tidak terlihat tapi kita bisa merasakan. Oh iya, Pak. Oh iya, piro, Pak, kok? Sing ada kopi, sing ada rokok. Ah. Apa baru kali kayaknya? Apa baru kali kayaknya? Perkampungan Tegalalang. Jenang, Cina. Yang asli Batugal, perkampungan Tegalalang, ikut yang lah. Apa nyamuk? Ah, nyamuk lo tukat. Begitu? Di Mas Jono ada. Oh, Mas Jono tuh dia itu seorang, dia itu agama Muslim tapi taat kan amat agama Arab. Toleransi, ya. Toleransi luar biasa. Awak yang orang Om Swastiastu sekali. Ada orang Singapura. Rumah jangan di Beteng Banjar Kepitu, wéh. Oh, Jalan Nuwun tuh. Jalan Nuwun ada ya rumah tingkat. Ah, oh, rumah tingkat lu. Sampingnya mesti mobil Yaris. Mobil Yaris. Isi dua. Isi dua. Sampai di sini. Sampai itu. Nah, sampingnya ada rumah gerobak. Rumah gerobak. Itu rumah saya. Iya. Kalau saya rumah tingkat tuh. Nah, itu rumah saya pokoknya. Oh, iya? Pokoknya itu, wah, dulu tahun lima dua rancang empat. Kesek, kesek, kesek. Mas Jono dulu tahun dulu. Oh, iya? Iya. Om Swastiastu, Mas Jono, gitu. Mas Awat ya. Enggak. Om Swastiastu, no. Wah, sengkalo. Enggak. Apa tuh? Rombong bakso nih. Dengerin tuh, ada mau bakso. Aduh, tuh, buat ada tulung di dia. Sengkalo. Ada sengkalo. Buat taruh apa? Man, Sangyang. Sangyang apa? Sangyang Scooby-Doo. Ci, lama-lama pertama jalan rumah gelap, ci, Om Swastiastu. Maka dari itu, raga nawang tempatnya di Jogja. Harus sama situasi ini. Apalagi generasi muda, generasi remaja ini luar biasa. Yang hebat. Hebat-hebat, gigi jati. Ada yang orang hebat. Ini cang mencelep. Uling aja cang apa? Aja ngelarang. Ini parkir. Oh, jadi asalnya tahu sih nih. Ah, parkir cang di depan. Uling dulu pecalang. Ingat. Pecalang tegas luar biasa yang ngalih buat pecalang di Gianyar, niki ngalih contoh luar biasa, tepuk tangan buat jero pecalang. Ini contoh nih. Benar. Ada orang bisa orang itu. Kamen selam, kamen selam, saput boleh, saput boleh. Baju selam, baju selam, udang boleh, udang boleh. Sandal pegat. Ah. Ini ada sandal pegat. Ini nak gini-gini ini. Begitu tegasnya luar biasa. Iya, dong. Teko nggak motor. Om Swastiastu, jero pecalang, basa jero pecalang. Iya. Om Swastiastu. Cara maleng, tuh. Cara maleng. Oh. Ring dija titiang ada parkir jero pecalang, basa pecalangnya. Iya. Dija dadi. Waduh, oke. Jero pecalang seduk. Ini aja motor seduk kan dulu tuh gitu. Lu, iya, iya. Titiang ngalih parkir. Ah. Paling depan ngalih parkir mau jalan sama. Wih, luar biasa. Ada igal-igalan ini lewat sana, saya mencelep. Wah, bonyong macam. Ah. Ada alit-alit. Oh, di besar rame. Oh, ada alit-alit itu ada di lakon. Oh, alit-alit itu bonyong macam. Cang dong payas, sudah ninggal kamu payas. Ah. Gitu aja. Gitu aja. Gitu aja. Ah, mau payas, saya ninggal, ninggal. Gitu aja. Begitu? Ya, mau buka aja, payu, payu. Tuh, ya. Ini hancur ini. Awas, Ci. Enyapnya ada, kau. Timpal-timpalnya tuh rame-rame. Oh, ben, oh, ben, gitu aja. Ya. Gitu aja. Gitu aja. Ah, ya, mau buka aja, kok. Kiomasa. Nande, nande. Gambare, gambare, gambare. Kenal si Kiomasa. Aduh, yang ini tak ada selamanya dan lu. Itu baru dengan PD-nya tuh. Iya, dan JB. Hah? Iya, dan dengan PD-nya. Sing, J. Hah? JB ya, dan? Oh, jadi. Jadi, jadi. Jadi. Hah? Jadi, kan luar biasa. Iya, Bang. Beda, beda gitu, Bang. Oh, ya? Sing sama gitu. Oh, pangan sih, Bang. Ah, capek, saya tahu. Oh, Bang Beno sih, Bang. Beno, gitu, Bang. Saya mau dipanjang. Beli, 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 gitu, Bang. Oh, beli, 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 gitu. Oh, mau dipanjang, beli, beli.com. Bangkiu sih, kalau lu orang asli. Hebat, luar biasa mental-mental anak-anak zaman sekarang, terutama niki. Itu adalah cihna bagaimana panglingsir dan panuad dini telah sukses untuk mendidik anak remaja, sukses untuk mendidik anak muda untuk selalu melestarikan seni dan budaya Bali. Luar biasa buat panuad-panuad niki, tepuk tangannya luar biasa. Nah, ini berhasil mendidik. Benar. Nah, ini madan ngajaran seni budaya Bali. Setegong. Iya. Kompak luar biasa. Kompak, nih. Hah? Kompak luar biasa. Ini nak muda-muda. Cuma bobok dicari muda. Setegong nak muda-muda. Adi muda-muda? Tahun 90. Pada tahun 90 kan muda. Itu pada zamannya. Awal sih. Masih pedidi mémé. Ngajak timpal I Tuki gelem-geleman. I Tuki? Hah? Di jalan balik. Iya, Ki. Saya tanya, Ki. Gaya cuma cari wajah muda, kan? Apa man kéngkén pekrimik panjang ke Adi, adi Paman Gong. Saking suwung jani malah beratus. Yé, Paman Eplengan. Paman Bukti, mara Paman Besuk. Apa itu? Apa itu? Ada apa sih? Patih. Ada apa? Patih tuh. Patih apa patih tuh? Patih apa? Patih Anom, Patih Anom nih. Kumis yang pelitir. Sing. Patih Anom. Ané motor. Patih Agung. Patih Agung. Sisi cocok Patih Agung, kita berjalannya. Pak Agung. Adi Pak Agung. Adi Pak Agung. Pak Agung. Pak Agung. Pak Agung awalnya Patih Agung. Patih Agung. Kita berjalan dari Patih Agung tuh ini menjalan. Iya, iya. Jalan. Mon kéngkén. Gelah. Yén sing gelah masuya. Masuya. Boleh Patih Agung. Yén sing gelah masuya, masuya. Akhirnya sing masuya, sing masuya gitu. Oh, acara nak sejuk ringan gitu Patih Agung. Patih Agung apa sejuk ringan? Kéné-kéné tuh. Asli batang jenggot apa keris gitu masuk jalan gitu. Oke. Tahu aja sejuk. Pak, raja lu udah neceng tadi. Raja muda apa cocok? Raja muda. Tuh, bisa nggak boleh raja muda, jam Wih, merasa drama gosok. Kenapa saya pakai bangsa tadi? Pakai tadi raja muda. Kenapa, Bang? Kok tadi raja muda? Raja muda, ibi. Ibi, obralnya di luar sing laku-laku, raja muda. Wah, Adi Ayu. Adi Ayu. Adi dini, Adi menang, Adi. Ané kéné. Nih, Adi Ayu. Ribut pidan, udah. Cantik banget. Udah, Adi cekek saja. Cantik aja. Jadi kan cantik. Oh, gaul. Gaul. Mesemir. Oh, iya. Mesemir. Itu kan mesemir itu. Bagus. Iya, iya. Kalau ada mesemir alami. Semir alami. Bang. Wah. Semir alami loh. Situ Adi Ayu Anci, Adi. Adi Ayu. Ternyata Adi Ayu makin, wih, luar biasa. Siapa Adi Ayu? Ternyata Adi Ayu seorang pawai. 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 Bangsa anak-anak yang ini loh. Anak muda aja nih. Westi. Westi ya, nih. Ané kéné, kéné tuh. Lemes, Westi. Kok lagi semangatin sama ayah? Di saat aku melepok jenangmu seperti jelek, seperti ini, di situ saya ingin berkata, "Pak, Pak, Pak." Cara ngomong enak ini. Cuman dia. Eh, yo masa. Kita aja dulu ya, ya, ya. Sih, ada, ada yang bilang. Iya, alit-alit ini pasti demen. Oke. Nonton Upin Ipin, ya. Oh, Upin Ipin. Oh. Wénten né uning Upin Ipin? Ada yang suka nonton Upin Ipin? Jangan mencari contoh. Adi jangan mencari contoh. Adi? Adi kan? Ih, kawan cia. Dadong né Upin Ipin nu idup kerjané gara-gara engkén. Gara-gara engkén. Gara-gara pengléakan di Bali itu punah. Dadongné jadi ngidang léak. Makanya Upin Ipin sing ngeling. Nah, kan jumuk-jumuk. Eh, dadong seperti yang itu melajah léak sami. Iya. Udah ya, udah, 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 ya. Adi, usah-usah ini. Di mana-mana ada Tuhan dan di mana-mana ada léak. Iya. Ini ada yang ada yang berbohongan. Cok ngerimek di Bali. Oh. Léak sandal cerilang. Léak. Oh, musuhan sama watangan nanti. Musuhan ya sama watangan. Sing tahu. Betul sana lah, mahal. Cang ke Tabanan léak, cang léak. Ada léak? Léak itu dong. Cang léak. Berarti kini nih, secara tidak langsung, oke, kita ini liak ya. Awai, Ci. Artinya kayaknya rasa ciri orang Upin Ipin di mana? Iya, cang tadi pengisi suara Upin Ipin ya, cang. Oh, ci bareng pengisi suara itu? Mau. Ada pengisi suaranya? Ah, angkel mutu nih, bahasa gede. Oh, ini gede, ini masih ngelek. Nah, jemu baju kalau kena bahasanya. Oh. Cara bapak-bapak zaman jadi. Di sisi kali tua kan. Enggak. Wow. Oh, nah. Oh, dong, ci pengisi suaranya. Wow. Ini, ini, ini. Oh, iya, iya, iya. Nasi goreng ada, capcay ada, apapun ada. Yang mau beli, ayo kita beli, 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 beli. Oh, dong, ci. Sombong. Sombong, buat cie. Aduh, dong. Orang ngidang angkel mutu ke sombong. Iya. Cang. Tukang ada koran tuh, Filipin. Oh, ci bareng. Iya. Surat kabar lama. Pantry lama. Siapa mau jual? Oh, yang mau beli? Ayo, ayo. Oh, iya. Ini bisa ayo, ayo, Ci. Nak beli gimana sih, Ci? Iya. Siapa mau jual surat kabar lama? Pemeran utamanya, Cang. Pemeran utamanya. Anak ini rasa nafsu. Pok, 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 pok. Pok, pok, pok. Wah, cerimo dong. Cerimo dong sih, Bung Karno. Iya, di mana-mana setiap serial Upin Ipin ada Rembo. Oh. Cang ati sakit sirah maca naskah nih. Maca, maksudnya? Maca naskah nih, baca 5 lembar. Hah? Mana 5 lembar? Baca cang mus tong sip. Iya. Pok, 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 pok. Pok, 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 pok. Pok, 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 5 lembar gitu kan, semua. Sakit lah, segala macam. Ayo, cak, yo, yo, ayo. Siapa jual surat kabar lama? Pak, Pak. Hantu, hantu, hantu. Patuh mana, Cing? Patuh, san. Oh, patuh mana, Cing? Cak, kipe ngapal. A B C D ada. Namanya jadi kene, kene, happy, happy. Di serial kene, sound system aku mengganti pengisi suaranya. Oh, sound system, ya? Ah. Oh, cina di kafe. Cocok, cocok. Cocok. Ah, samsu itu. Ane ngelahang. Ah, ane ngelahang. Ane makacau sing kena mata itu. Oh. Gitu. Ah, cang, cang, nih, ngurus kambing, ah. Iya, iya. Ngurus kambing. Cina di gulung. Nek ini. Ah, nek itu, Bang. Ayo, ayo. Apa judul prémo ini? Halo, jangan lagi nyuwun po kawan lu. Ini boleh dagang pizza di Sound System tuh? Hah? Dagang pizza di Sound System tuh? Ada sih ngomong. Oh. Wah. Haiya. Capek orang, nggak kuat-kuat sekolah. Ngawang-ngawang ci matur kene gelah. Nasi goreng ada, ayam. Ih, woi. Nasi goreng. Gelah nih, Bang, ci matur. Pok, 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 pok. Ayo, Cici. Pak, pok, pak, pok. Ngene. Haiya. Lu orang siapa? Sing kena ban cai narko ning lah. Oh, tidak kena. Awak yang bohong. Lari ban ci matur nah. Matur. Udah nak suwe jadi ngamar matur. Ada. Ngene sebenarnya nih, ngene. Gelah Raden Singo mau daro. Wah, macam-macam, Ci. Pak Raden. Nah. Pak Raden. Enggak, ampun dong. Ya, ini lagi pada dia. yang sira, nak keluar ngandung nih, gampil ya, ibu ki, ai.